laiˉ pawˆ kaꞈ chaw gaˬ la jaw ve yaꞈ hk'aˇ, chaw kaꞈ taˆ la leh chi ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh te, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, chi hk'e ve awˬ lawn k'oˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve. Hpu la htaˇ, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ shiˍ le teˇ pawˆ laˬ leh chaw kaꞈ lo hk'aˬ liˇ chaw shaˍ laꞈ lonˉ laˬ leh dawˇ caˇ te la ve teˇ pawˆ mvuhˇ jaw ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ lonˉ maˍ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a maˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ huˉ a leh te a pa taw leh, awˬ chawˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Nyi ma kaꞈ viˇ ve a shaˍ le, chaw kaꞈ maˇ jaˇ leh, awˬ bon jaˇ ve le, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve, chi hk'e G'uiˬsha cawˇ hk'aw daꞈ k'oˆ leh, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh le, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon a hpaˍ piˇ laˇ ve, shaˍ laꞈ lonˉ teˇ cawˬ shaˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve กรรมการ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Hpu taˇ ve mawˇ ha pa htaˇ hk'aˬ leh, 10 ha pa, 11 ha pa ve a nyi leh meuˇ teˇ le. Hk'e te leh 12 ha pa kaꞈ teˇ hk'oˆ hk'a gaˬ le. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ G'uiˬsha hu htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ leh le, hk'aˬ hk'aˇ chi hk'aˇ le, teˇ cawˬ teˇ ma le le awˬ nyi htaꞈ tiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ laiˉ hk'aˆ gaˬ ve le, chaw gaˬ la htaˇ gaˬ ve laiˉ hk'aˆ gaˬ ve le, teˇ pawˆ kaꞈ, leh chaw teˇ ha pa kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve le. G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh maˇ heˆ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chi awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le ca chiˇ mvuh kaꞈ maˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ maˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ oˇ k'ai taˍ ve le, hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve le. Ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ chi awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon pawehˇ caˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chi awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le, teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ nyi, a shu htaˇ k'oˆ k'ai hk'a shuˍ chi hk'e te leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ leh le, awˬ nyi teꞈ taˍ leh chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ leh, G'uiˬsha awˬ hoˉ uiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ taˇ k'awꞈ ve nyi ma oˇ hk'e ve yuˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jehˇ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ k'o, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shuˍ htaˇ, chaw mawˇ teˇ paˉ taˍ leh te taˉ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chaw liˇ vaˇ liˇ hpehꞈ leh k'oˆ leh, maˇ te maˇ hpehꞈ leh, awˬ liˇ hpehꞈ ve pa taw leh te chehˇ ve leh, chi ve ngaˬ hui a shu ve nyi ma hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve bon pawehˇ awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi hui g'aw k'ai taˍ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo bon pawehˇ uiˍ ve shehˆ maˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ hpehꞈ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teꞈ teꞈ k'oˆ teꞈ pawehˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ bon pawehˇ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha dawˇ nawˇ leh awˬ bon dawˇ nawˇ leh te ve awˬ liˇ maˇ heˆ ve. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a te ve yoˬ. Nawˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, bon pawehˇ chi ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve awˬ lawn a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi a htoꞈ ma le k'oˆ gaˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve htaꞈ te leh le, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve bon pawehˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ tuˬ suhˉ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh te chehˇ ve chi a htoꞈ ma pa taw leh te chehˇ ve le. Caˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi caˉ leh aˬ ma k'a yehˬ k'ai k'o peu-eˬ ve, chi hk'e ve teˇ htaiˍ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve laˇ. Chi aꞈ kehˉ a ciˉ tcuhˉ kuiˬ naˉ chaweh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ shiˍ awˬ nu g'a ve chi awˬ hk'aw, awˬ suhˉ g'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˍ htaꞈ k'awꞈ caˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ chi g'a caˇ leh, yaꞈ nyi awˬ suhˉ g'a kaꞈ shawˉ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ ve hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ leh cawˇ ve chi teˇ maˬ ma ve k'oˆ gaˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ awˇ ha hk'awꞈ, shu oˇ kaˬ lo awˇ ha hk'awꞈ chehˇ leh shu ceˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nyiˉ teꞈ leh, shu nyiˉ yaꞈ leh, a shu yawˇ dawˇ a ve hk'e, te gaˇ ve hk'e, heuˆ gaˇ ve hk'e, caˇ gaˇ ve hk'e, caˇ maˇ g'a te maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve. Awˬ ceˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve daꞈ jaˇ hkuiˇ jaˇ ve mvuhˇ miˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ shiˍ k'ai tuˬ hk'a te piˇ taˍ. Hk'e pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaꞈ yawˇ hui te ve teˇ ceuˬ a htoꞈ ma le k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ daꞈ jaˇ ve. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ uiˍ maˇ k'oˆ, awˉ lawˉ peuˇ paw la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tiˇ pehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˇ la paw la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ a htoꞈ ma htaꞈ yuˬ leh awˬ tan te leh hkanˍ suh tcuh ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh tiˇ leh te, yawˬ ehˉ htaꞈ hkanˍ suh tcuh ve. Yawˬ ehˉ htaꞈ cuˇ leh, yawˬ ehˉ awˬ suhˍ yehˬ miˉ htaꞈ shehˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˉ lawˉ peuˇ paw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ htaˇ, awˬ suhˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ oˇ ve htaꞈ hpanˍ k'ai piˇ leh le, G'uiˬsha yehˬ k'aˉ oˇ ve htaꞈ ponˬ k'ai piˇ ve, chi pa taw oˇ ve htaꞈ ponˬ k'ai piˇ ve oˇ ve htaꞈ le Paˍsaˍhkaˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ le, awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la kuiˇ la kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve chaw maˇ cawˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ leh, ponˬ ve hpehˇ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve g'a hkanˍ suh cawˇ ve teˇ yanˇ cawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ tuˬ meh hk'aw tawˆ la teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ htaꞈ tiˇ pehˍ leh yawˬ ehˉ htaꞈ cuˇ leh ponˬ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ peu la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ suh ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui leuˆ k'ai law k'o, chi htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, yaꞈ nyi awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ naˍ baꞈ teˇ teh leh te k'ai ve k'o, chi ve awˬ hk'aw lo maˇ biˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui bon chiˇ mvuh cawˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, a shu ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˇ paw la ve yaˇ paˍ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve awˬ tan yawˬ ehˉ htaꞈ hkanˍ suh ve, yawˬ ehˉ htaꞈ cuˇ leh hkanˍ suh ve. Hk'e pa taw leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo paw la ve awˉ lawˉ peuˇ paw la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ. Hk'e te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Leˍviˆ chaw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ paw la ve awˉ lawˉ peuˇ paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ tehˆ daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ paˍ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Leˍviˆ chaw aꞈ kehˉ maˇ law k'o awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ paˍ oˇ ve awˬ chi awˬ hk'aw lo leh, hpu htaꞈ yuˬ leh g'aˇ k'awꞈ hk'awꞈ taˍ ve. Hpu htaꞈ yuˬ leh vuiˬ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hpu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ taˍ ve. To nuˇ to shaˆ paw la k'o yawˬ paw la k'o yawˬ, awˉ lawˉ peuˇ paw la yawˬ paˍ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ. Aˉ cheꞈ paw la ve k'o yawˬ paˍ yuˬ leh aˉ cheꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ pa hk'awꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'awꞈ pa hk'awꞈ gaˇ k'o paw la ve aˉ cheꞈ awˬ paˍ oˇ ve chi htaꞈ k'awꞈ g'a nawˉ pehˍ ve k'o k'awꞈ g'a nawˉ pehˍ piˇ ve ceˇ. A ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, awˉ lawˉ peuˇ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, chi hk'oˆ kaꞈ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a shiˍ k'ai tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, hkui jaˇ daꞈ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ tawˆ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ, mvuhˇmiˬ yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ la ma le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve. Chi ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon htaꞈ piˇ ve, sheh k'ai piˇ ve. Ka naˉ k'awˇ maˬ hk'aw nyi jaˇ htaˇ, ka naˉ k'awˇ maˬ hk'aw nyi jaˇ htaˇ, oˇ ve hk'a ma awˬ lawn le k'oˆ htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ hpehꞈ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˬ ti vaˇ te leh awˉ lawˉ peuˇ tawˆ la ve awˬ shiˍ caꞈ k'aꞈ yuˬ leh, awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve, meh la ve awˬ ceuˬ awˬ k'aꞈ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ te ve pawehˇ ve a ma le k'oˆ daꞈ htaˇ, aˉ poꞈ k'oꞈ pawehˇ. Aˉ poꞈ k'oꞈ pawehˇ chi awˬ hk'aw lo, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ, a pehˉ meuˇ shiˍ awˬ suhˉ meh la leh, awˬ suhˉ a pehˉ meuˇ shiˍ oˇ ve shaˉ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ pawehˇ ve. Chi hk'e te leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. Oˇ kaˬ lo te ve pa teˇ maˬ maˬ te k'oˆ daꞈ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh nawˬ geh lo cawˬ ve, nawˬ hui ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ, shehˆ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw nawˬ geh lo chehˇ taˍ ve Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ, awˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ cuˬ shi mehˇchawˇma hkehˉ chaw ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ leh, bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ te awˬ hk'aw lo laˬ leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a maˍ piˇ cawˇ ve, g'a maˍ piˇ taˉ cawˇ ve chi a htoꞈ a shu le k'oˆ ve htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve, gu pawehˇ shiˉ pawehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e te ve hk'a shuˍ teˇ nyi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui peuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ pi teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh pawehˇ chi hk'e te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh taˉ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha bon ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh chi htaꞈ te k'ai tuˬ. Awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma htaꞈ kanˉ htaꞈ te ve le k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma awˬ hk'aw lo heh hk'aw k'ai leh le, caˬ te leh, nyi a shaˉ leh caˬ g'uiˬ caˬ cawˬ leh caˬ shiˍ hpfuhˇ leh caˬ ciˇ hk'aw keu ve. Hk'e ve pa taw leh, pawehˇ chi caˇ ti dawˬ ve pawehˇ chi awˬ nyi tiˉ nyi gaˬ ve a htaˇ awˬ ceˬ paˍ kaꞈ maˇ g'a shawˍ taˍ piˇ. Yawˇ hui kaꞈ teˇ geh ha lehˬ a k'a ve awˬ hk'aw lo, chi caˇ ti dawˬ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw g'a te ve yoˬ ce. Shehˆ moˍ teˇ moˍ Leˍviˆ chaw, Leˍviˆ chaw awˬ hk'aw lo le, teˇ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ paˍ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ awˬ shiˉ awˬ ka maˇ g'a ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw Leˍviˆ chaw hpehꞈ ve. Yawˇ hui teˇ co e a shaꞈ taˇ leh paw la taˍ taˍ leh le, yawˇ hui teˇ co e a shaꞈ te ve k'o G'uiˬsha ve awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ taˇ ve chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Leˍviˆ chaw hk'aw lo maˇ muiˬ caˇ, maˇ muiˬ maˇ laˇ caˇ ve pa taw, awˬ ti maˇ cawˬ ve pa taw, oˇ hk'e ve bon chiˇ mvuh pawehˇ ve awˬ nyi gaˬ ve yaˇ htaˇ Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ kuˬ leh teˇ geh g'a te caˇ g'a te lawˬ ve yoˬ. Yaˇ tuˬ shiˍ meh chaw naˬ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve, meuꞈ leh hawˬ chehˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a cawˬ piˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'awꞈ k'oˆ. A viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ, awˬ pon awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ, G'uiˬsha g'awˇ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha g'awˇ g'uˇ suhˍ chi hk'e te leh taˍ ve awˬ leh te chehˇ ve awˬ htaꞈ hpaw ceh te ve law k'o, G'uiˬsha k'o ve awˬ pon shiˉ taꞈ kaꞈ dawˇ law, g'a dawˇ law ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpaw maˇ nyi k'oˆ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ kiˉ awˬ naˬ hk'a dehꞈ shawˍ leh, choˬ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw lo mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ kaˬ lo k'ai chehˇ leh teˇ kaˬ lo dawˇ chehˇ, teˇ kaˬ teˇ kaˉ kaꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. A nyi htaˇ te maˇ peuˬ ve kanˉ oˇ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ dawˇ tcuhˉ taˍ maˇ g'a ve k'o, a hk'e le hpehꞈ ve. Choˬ kaˬ lo nyi ve teˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ shehˆ k'awˆ chi hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve, teˇ hk'awꞈ shehˆ k'awˆ bon pawehˇ chi awˬ hk'aw lo g'a kaꞈ ve yoˬ ce. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ, aˉ poꞈ k'o pawehˇ chi shehˆ maˬ, pawehˇ chi shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a laˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh g'a oˉ k'oˍ g'a tuˬ g'a ve yoˬ ce. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ chi suhˉ caˇ kuiˬ laiˉ kaꞈ k'ai ve maˇ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi cawˬ maˇ cawˬ. Maˇ awˬ ve yaˇ miˇ ma maˇ jaˇ. Caˬ suhˉ caˇ htaˇ ceh maˇ le. Teˇ shiˉ le le bon oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ chi cawˬ maˇ mawˬ, yaˇ miˇ ma maˇ jaˇ ve. Chi ve ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon pawehˇ chi hk'e k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ naˍ baꞈ teˇ le naˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw g'a laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ, oˇ kaˬ lo naˍ baꞈ teˇ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ teˇ maˬ hk'a shuˍ maˇ heˆ k'o, nawˬ hui bon yehˬ hk'aw laˬ leh bon pawehˇ chi htaꞈ te leh bon yehˬ hk'aw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sheh awˬ hk'aw lehˬ te g'a taˇ laˇ. Laꞈ sheh awˬ hk'aw lehˬ te g'a taˇ. Nawˬ hui muiˬ te baˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon shinˉ naꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a peuˬ ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha ve awˬ pon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le, taˇ cawˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh le, bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo, bon pawehˇ chi awˬ hk'aw lo laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo laˬ ve, chi awˬ hk'aw lo le, hk'aˆ chi awˬ hk'aw chehˇ ve hk'aˆ shehˍ hpaˇ hk'aˆ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve, hk'e te awˬ hpawˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve meh chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ laˬ ve, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu caˬ shiˍ caˬ hk'a taˇ laˇ leh caˬ hk'a taˇ tuˬ maˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo naꞈ laˇ taˍ ve, g'uˇ shiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, taˇ tuˬ tuˬ taˇ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ, aˉ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ gu laˇ leh, choˬ kaˬ lo taˇ ve teˇ ceuˬ taˇ ve loˍ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve le. Caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ k'oˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le bon yehˬ hk'aw taˇ ve maˇ k'oˆ, chi hk'e bon pawehˇ hk'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ ve, taˇ shiˉ taˇ G'uiˬsha taˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chi ve shiˍ ve yoˬ. Aˉ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ shiˍ ve, maˇ laˬ shiˍ htaˇ kaꞈ shiˍ ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ to gu hehˉ peuˬ taˇ tuˬ loˍ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Hk'e k'o taˇ shaw ve yoˬ k'oˆ a, k'o taˇ shaw ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ pa ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ paˇ awˬ k'ehˉ ve, paˇ awˬ k'ehˉ ve le. K'ehˉ leh hkaˆ tawˇ a nyi k'o le, hpuiˇ ve tawˇ la k'o haˆ k'awꞈ caꞈ keu ve le, nawˉ ve le tawˇ la k'o, a ciˉ nyiˇ ve tawˇ la k'o k'awꞈ caꞈ keu ve, nawˉ ve tawˇ la htaˇ leh keu ve le, awˬ baꞈ lehˉ kaꞈ k'ehˉ ve le, a a ciˉ uiˍ ve k'o k'awꞈ ca keu leh oˇ chi ve k'o k'awꞈ yuˬ tawˆ leh keu ve chi hk'e cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lawˬ leh paˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha lawˬ leh paˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ leh G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chaw awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. G'uiˬsha hk'aw ma htaꞈ g'uiˇ gaˇ ve, tanˇ tuˬ ve htaꞈ g'uiˇ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'aw ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ g'uiˇ gaˇ ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ paˇ hk'aw maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve awˬ yanˇ k'o, bon lawˬ shiˉ nyi tanˇ tuˬ, hu taˇ shiˉ taˇ tanˇ ve htaꞈ, aˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ leh tanˇ tuˬ hpehꞈ ve laˬ cawˬ ve. Chi ve awˬ lawn k'o htaˇ ngaˬ Kawˇrenˍhtuˆ chaw ve awˬ lawn a k'oˆ a pa taw k'awꞈ htawˇ ve le. Kawˇrenˍhtuˆ ve awˬ lawn leh nawˬ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ le. Kawˇrenˍhtuˆ chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve haꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw ceuˬ k'oˆ lo k'o Kawˇrenˍhtuˆ chaw naꞈ baꞈ teˇ chehˇ ve. Yawˇ hui bon lawˬ k'oˆ k'o k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ teˇ shiˉ maˇ sha te kuiˬ awˬ hk'aw lo ca g'a g'aꞈ g'a ve hpu cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ teh sheˍ leh le, nyi ve le, chaꞈ nyi ve teˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ awˬ ha maˇ cawˬ ve daꞈ jaˇ ve kehˬ ve maˇ awˉ teh sheˍ ve teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ leh le, chi hk'e ve oˉ k'aw keu teh ve. Shiˉ nyi gaˬ ve tawˇ lo k'awꞈ yuˬ leh le, hpu k'aw k'awꞈ keu leh le, hk'a dehꞈ taˍ ve yawˇ yaˇ ve k'o yuˬ leh k'o, taˇ tuˬ ve. Daꞈ ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lo k'awꞈ k'ai, htaˇ na hk'a k'ai maˇ g'a ve, ca pa maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lo k'awꞈ k'ai hk'e te ve, chi teˇ hkui taw liˇ cawˬ ve aˉ hpoꞈ htoꞈ ve, taw aˉ hpoꞈ htoꞈ tuˬ ve leh hk'a dehꞈ htoꞈ leh liˇ hk'a te laˇ leh yuˬ laˇ leh chi htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ a nyi maˇ heˆ, G'uiˬsha chaw yaˇ nyi ma daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ gaˇ ve chi nyi ma htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha tanˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha nyi mawˬ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ mehˉ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ mehˉ le. Choˬ kaˬ lo laˬ leh choˬ kaˬ gaˇ yuˬ leh le, choˬ kaˬ tanˇ ve aꞈ kehˉ, aˉ hk'aw yuˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha tanˇ piˇ ve chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh gaˇ ve. Haꞈ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lo ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai cawˬ maˇ shiˍ hk'e, yaꞈ hk'aˇ shu k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo le, tanˇ tuˬ ve tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ tiꞈ tiꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ nyi leh teˇ cehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi leh, shu aꞈ kehˉ daꞈ ve teˇ shiˍ g'a mawˬ teˇ yanˇ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ. Awˬ nu ve hk'a peu-eˬ shaˉ baˬ leh le, oˇ teˇ shiˍ ceh tiˉ haꞈ shaˉ taˍ. Oˇ ve teˇ shiˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve kaꞈ hk'a dehꞈ ponˬ piˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ oˇ teˇ shiˍ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha yawˇ hui tanˇ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha yawˇ hui tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le, awˬ htawˇ ve le, oˇ hk'aˇ hawˉ kaꞈ leh a k'a ca yeˬ baˬ leh yeˬ la ve, yeˬ la ve oˇ ve k'o yeˬ la leh, suhˆ cehˬ paˇ maˇ mvuh cehˬ paˇ awˬ shiˍ nawˬ a daꞈ jaˇ. Hk'e k'o oˇ ve shaˉ g'uiˬ laˇ leh G'uiˬsha hk'e tanˇ la ve, ngaˬ maˇ te te ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ tawˆ k'ai te leh oˇ ve yuˬ leh G'uiˬsha tanˇ la ve. Choˬ kaˬ kaꞈ yaꞈ nyi k'o leh laiˉ g'aˇ cawˬ g'a cawˬ leh yoˬ k'ai kaꞈ laˇ ve. A ve teˇ hpaˍ ve bon la htaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ lehˉ hk'aw k'ai k'o, ngaˬ hui heh hk'aw lo yehˬ k'a paˇ lo yehˬ mawˇ tiꞈ tiꞈ te teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve. Oˇ ve htaꞈ te nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve chi hk'e te sheˍ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ htaꞈ haꞈ ve teˇ hpaˍ le, caˬ suhˉ caˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo le, caˬ suhˉ teˇ maˬ htaꞈ te tiˉ taˇ dawˇ nyi chi ve gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ poꞈ k'o te leh chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ aˉ poꞈ k'o bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, aˉ poꞈ k'o bon ve aˉ poꞈ k'o pawehˇ chi awˬ hk'aw lo le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh heh puiˉ hk'aw la awˇ chi hk'awꞈ te leh le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ shiˍ g'uˇ laˇ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui laˇ awˬ hk'aw ma heh puiˉ hk'aw, heh puiˉ hk'aw k'oˆ ve a pa taw leh, laiˉ g'aˇ na yaꞈ chehˇ ve le. Heh puiˉ hk'aw le k'o, heh puiˉ hk'aw chi k'o, ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw chi a maˇ shuˍ ve. Ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ cawˬ ve, mvuhˇ cehˬ cawˬ ve, iˉ shiˍ maˍ shiˍ cawˬ ve, maˇ te yaˇ kaꞈ heh puiˉ hk'aw cawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ ceh chi shaˉ jaˇ leh, g'awˇ caˇ kaꞈ maˇ suh maˇ beuꞈ suh. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve cawˬ shaˍ ve hkawˇ k'oˆ ve, heh puiˉ hk'aw k'oˆ chi awˬ hk'aw lo shaiˉ shiˍ nyi k'oˆ chi ve shaiˉ shiˍ nyi, shaiˉ shiˍ leh haˉ pui ceh tiˉ cawˬ ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ hk'e awˬ te hpehꞈ ve. Hk'e k'o, shaiˉ shiˍ teˇ ceh iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve, kaˇ ciˇ leh teˇ nyi naˬ ve hk'e kaꞈ suhˆ cehˬ teˇ nyi cehˬ kaꞈ maˇ mawˬ g'a ve oˇ hk'e mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ poꞈ k'o te leh, oˇ kaꞈ chehˇ ve hk'aˬ taw taw chiˇ heˆ ve. Iˉ kaˆ hk'aˬ taw taw chiˇ heˆ ve. Oˇ hk'e ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hk'e k'oˆ chi k'oˆ kaꞈ leh, laˇ shaiˉ shiˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve to nuˇ to shaˆ awˬ tawˆ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ, aˉ kiꞈ k'o tawˆ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh k'ai piˇ ve. Chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ nawˇ leh, chi aꞈ jaˇ mvuhˇ hk'a gaˬ aˉ poꞈ k'o pawehˇ chi te chehˇ ve. Aˉ poꞈ k'o pawehˇ chi te chehˇ ve. A ve teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ le paw la teˇ nyi htaˇ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ shiˍ la. Chi sehˉ ngeh chehˇ k'oˆ lo k'o, aˉ nyi hk'awꞈ chi hk'awꞈ le, 300 pa Awˇ ha pa ngaˇ ha pa ngaˬ hui heh gu gehˆ leh le, heh gu gehˆ leh, heh duˇ leh heh htaiˉ leh, caˬ yawˇ sheˍ leh caˬ yeˬ g'awˬ leh le, caˬ te leh iˉ kaˆ keu piˇ leh liꞈ hkuiˇ keu piˇ leh, uiˍ laˇ daꞈ la leh, yaꞈ nyi g'a g'uiˬ g'a jawˬ leh awˬ suhˍ awˬ nyi awˬ suhˉ g'a ve, chi teˇ nyi gaˬ htaˇ a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hpawˇ maˇ anˇ tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ hpawˇ maˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve. G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o, ngaˬ hui chi hk'e awˬ shiˍ awˬ nu g'a caˇ awˬ suhˉ g'a caˇ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi hk'aw Gaˍliˍlehˇ mvuhˇ mvuhˇ miˬ k'oˆ ve le, mvuhˇ yeˬ haˉ maˇ laˬ. Mvuhˇ yeˬ haˉ maˇ laˬ ve pa taw leh, chi teˇ hkui kaꞈ caˬ maˇ g'a, maˇ g'a g'uꞈ sheˍ ve, caˬ suhˉ maˇ g'a caˇ sheˍ ve le, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ maˇ g'a sheˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ laˇ ve laˇ. A ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve law k'o, mvuhˇ guˇ miˬ guˇ ve chi awˬ hk'aw lo te taˍ muiˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yeˬ la leh, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui te maˇ g'a. Chi hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ chi hk'e ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ. Chi hk'e te leh, aˉ poꞈ k'o pawehˇ awˬ yanˇ gaˬ ve htaˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh leh aˉ poꞈ k'o bon yehˬ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi htaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ lawn haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ te k'awꞈ te ve, daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ nyi hpehꞈ piˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ le, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh mehˆ, chaw hk'a hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ pa awˬ pa awˬ hpawˇ laˬ hkehˉ chaw ve chaw maˇ k'oˆ ve, hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha bon uiˍ ve, chi hk'e ve nyi ma htaꞈ suh leh, yaꞈ nyi bon lawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ kuiˬ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ gaˇ jaˇ ve, chi hk'e ve bon lawˬ k'oˆ pui ve chi teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ sheˍ ve. Yaꞈ nyi taˍ ve g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh